otsuse üksmeelselt või ühehäälselt vastu võtnud. Tundub, et häälte lugemiskomisjonil läheb veel veidi aega, nii et saame ka järgmise päevakorra punkti juurde asuda. Ehk et järgmisena siis loa andmine, riigihanke, autokütuse ostmine 1. jaanuarist 2014 kuni 31. detsembrini 2016 korraldamiseks ning ettekandjaks abilinnapea Kajar Lember. Palun. Teile taas. Et selleks, et siis linnale kuuluvad autod või kasutuses olevad autod saaksid sõita, on mõistlik neile ka kütust hankida ja linn on ajalooliselt korraldanud kütuse hankeid nii-öelda 8 või 3 aastaks ja see eelnõu on siis tingitud sellest, et linnavolikogu annaks linnavalitsusele loa autokütuse riigihanke korraldada ja tähtajaga siis kuni 2016 aasta lõpp. Selle eelnõule on teinud linnavalitsus ka omalt poolt väikese täienduse, mis peaks teile kõigile jõudnud olema, et kui nii-öelda eelnõu linnavalitsusse tuli, siis oli see eelnõu alguseks planeeritud 1. jaanuar 2014, aga kui reaalselt hakati hanke tähtaegu ja muid selle juurde puutuvaid asju jälgima, siis saime aru, et see ei ole enam selle aasta kontekstis nii-öelda võimalik aasta algusest alustada ja see tõttu ongi palve nii-öelda, et see periood algaks siis 1. veebruarist 2014. Ja võibolla nii palju veel taustaks, et ühelt poolt võibolla ennetada küsimisi, teistpidi on see hea informatsioon, et meil ka komisjonides tekis see autode teema üleüldse üles, et kui palju siis Tartu linnal ikkagi autosid kasutada on ja mida nendega tehakse, siis selle suur pilt on see, et kokku on siis Tartu linna ja linna hallatavates asutustes 63 autot, sellest pool on kasutuses siis elektriautodena meie sotsiaalabi osakonnal, on 8 autot kutsehariduskeskusel, kes kasutavad neid siis oma tööks ja tegevuseks ja õppetöö läbiviimiseks ja on 7 autot linnamajandusosakonnal, kes kasutavad neid põhiliselt siis nii öelda oma järelvalve teostamiseks. Ja kokku siis ongi ettepanek nii-öelda muudetud kujul see eelnõu vastu võtta. Aitäh! Aitäh! Kas ettekandjale on küsimusi? Palun, Jüri Kitter. Natuke tahaks teada, mida siis tegelikult sel hankes nagu oodatakse, sest kui vaadata seda õiendit, siis ühes kohas on räägitud, et on nagu lepitakse kokku alla hindluses, aga neljandas lõikes räägitakse hoopis, et lepitakse kokku müügi hind, et tegelikult nagu üks variant on lepida kokku või võtta aluseks näiteks mingi varasema perioodi müügi hind ja siis sellest vaadata või tähendab, et kuidas see on üldse mõeldud see läbi viia? Et selle hanke sisuks on sisuliselt see, et ta on hästi ühtepidi hästi lihtne hange, et oleks võimalik ikkagi pakkujatel tulla. Täna on siis tingimuseks see, et tal peaks olema Tartus 2 tanklat, peaks olema võimalik kasutada krediitkaarti. See leping sõlmitakse raamlepinguna, ehk iga allasutus teeb nii-öelda konkreetse lepingu. Hinna või nii-öelda selle võitja otsustuse juures on oluline hinnaalanduse protsent, mis eelmine kord oli 2,9 ja see lähtub eelmise kuu keskmisest hinnast posti pealt. No siis järelikult jällegi on teie õiend eksitav. Ja ma ei saa aru ikkagi, miks nagu luuakse siis eelis nendele, kes müüvad kallimalt, sest kes müüvad kallimalt, nendel on ka kergem teha allahindlus suuremaks. Et tegelikult, noh, ma võin selle ju paperil näidata, et tegelikult kallimalt müüb saab teha suurema allahindluse ja kokkuvõttes ikkagi ostame kallimat bensiini niivisi. No üldiselt on see sama küsimus tõusatus tegelikult ka linnavaraga vesteldes ja sealt vastuseks oli see, et tegelikult klassifitseeruvad ettevõtted üldiselt on posti hind on ikkagi enam vähem üks ja sama. Et see on väga keeruline hinnata, kas see üks hind siia pool sinna poole muudab seda. Aitäh, kas on veel küsimusi? Toomas Kapp, kas see tähendab küsimuse soovi? Käsi on nii sama. Selge. Aitäh.
Kaasettekandjaks on linnavarakomisjoni esimees Olev Raju, palun. Lugupeetud volikogu, ka seda küsimust arutas linnavarakomisjon 28. novembril. Arutelu käigust mul sisuliselt midagi lisada ei ole. Eelmine ettekandja rääkis kõik ära, üles kerkisid just need samad küsimused. Esiteks, et tuleb üks parandusettepanek, mis nüüd on antud, ja teiseks autode arv ja nende, kus nad asuvad. Seda materjali me palusime, kõik komisjoni liikmed on elektrooniliselt saanud. Teile anti ka siin praegu kõigile ülevaade. Komisjon hääletas selle otsuse toetamise poolt. Meie küsisime vastuhääli ei olnud. Aitäh. Kas kaasettekandjale on küsimusi? Ei ole. Tänan. Kas on repliigisoove? Ei ole, siis ei ole. Soovite repliiki öelda? Ma lihtsalt siin juba rääkisin, et võiks kaaluda sellist varianti, et üks kriteerium on, milline oli firma kütuse keskmine hinne viimase 30 päeva jooksul. Et selge see, et kütuse hind kõigub, aga me saame teada, kelle oma kõigub sellel tasemel ja kelle oma kõigub sellel tasemel. Kõik, aitäh. Aitäh. Kas soovib veel keegi repliiki öelda? Selge, aitäh. Siis nagu juba ka abilinnapea viitas, on linnavalitsus teinud parandusettepaneku, mis on ka kõigile laiali jagatud. Kas soovitakse seda parandusettepanekut hääletada eraldi? Kas soovitakse seda eraldi hääletada või hääletatakse kogu eelnõu ühitse? Aksepteerite, väga hea. Seega panen otsuse eelnõu koos muudatusettepanekuga hääletusele. Kes on selle poolt? Palun hääletada. Poolt 37, kes on vastu? Vastuhääli ei ole, on otsus ühehäälselt vastu võetud.